Palunpite zong a kuamah peuh, amaute khat peuh in hong gen leh, i mitte kihong in ah, i kha mitte kihong zong el kha dingin kei bang upmawh ing. Kei bangmah thei lopi khat kong din tawh a, thu kong gen ciangin, ka ngaihsut ciangin, a kua zong kua piangthak ngap ding hiam aw? Ei i muhna la toi sim ci-in ah, kei le kei kilungneusak in ah, ahi zongin ah, dena Lai Siangtho i zak mah bangin ah, Pasian hoihna i sungah khat le nih beek om buangsa mah hi teh ci-in ah, tuni in ah, i Lai Siangtho simna tawh kizui mah in ah, tuni in ah biakinn, Pasian phat limlim dinga biakinn ka tun mahmah zong kei a dingin ken thupi sa mahmah hi. In Pasian i phat theih limlim, i phatnopna lungsim i neih limlim ding tua mahmah kisam sa mahmah ing. Hih bangin ka ngaihsut ciangin ah, i nuntaknate pen ei khut sungah sialkhau banga let theih a om het lo nuntakna khat a kinung, tua tawh kinungta hi mawk ahih ciangin ah, ci-in ah, Pasian hoihnate pulak ding pen tam mahmah sa ing. A diakdiakin, tua hun neihna sungah Langsa Khupnote unau tung mahmah zong lungdam mahmah phadiak ing. Bang hang hiam cih leh tua laitakin ah, Topa Jesu Pasian vantung pana hong kumsuk ding hai banga a ngak, a ngak bek takpi hi mawk i hih ciangin ah, thupi sa mahmah ing. Hih lai-in zong ka thugen dingte le ka ngaihsutnate hong sukha mahmah sa ing. Tu laitak bang ka nuntakna ka kingaihsut ciangin ah, inn lam khawngah a om kha hi zen leng, koici ciang ka tung tam cih, tu lam ciangin ah ka lungsim ah ka ngaihsut den pen in ah, bang ngaihsun ka hiam cih leh, zu khawng ne in ah, za khawng teptep lai in ah, tua teng khawng tawh ka sisuk mai khin ta mai tam cih khawng ngaihsun ing. Vantung gam ka tung kei phial zongin ah, kei nuntakna sungah ka zu nek le ka zu nek nawn loh kikal pen, tu kikal pen, tun zong si leng zong, leitung ka nuntak sung vantung gam tung kei phial leng zong kitansa mahmah khin ta hi. Bang hang hiam cih leh, i Pasian hoihna ka muh dan ci mai nin, i hih lai ka zu kidek theih nading ahi zong, Pasian thu ka muh nading ahi zong, Pasian bawlsa na lamdangte, ahih kei leh Pasian in kei tungah na lamdang tampi hong sepnate khawng ka ngaihsut ciangin ah, a thu in ah kong gen khit theih zuahzuah loh hangin ah, inn lam khawnga kua hong thusim khat zong a kihi se lo. Ahi ciang tung dinga zong kuaman zong hong ngaihsun kha het lo ding. Ahi zongin ah Pasian in a laptohte na a sepnop ciangin kuaman a kham zo lo ding in mu ing. Sum tampi a neite zong hih lai mun a tung nuam mahmah, sum tampi a neite zong a tung lo tam mahmah ding a, ei zi le ta vak nading takpi nangawn a beisa zian tawkhual kizin thapai den kei. Inn nangawn a zan khat zan nih val kikiang man lo cih zah donga a kiom kim lai. Pasian in hih teng ka tun theih nading lampi hong bawlsak pen lamdang sa mahmah ing. Kei nuntakna sungah ahi ciang ka tun bek limlim zong kitan ka cih pen, a kei tua banga Pasian in hong lap ding, kei bang hi leng bel lam peuhmah lo ding, a suang nuam khua suak thu thei lo, lo a kum zong cingtak kici hithiat mai ding e maw. Ahi zong Pasian in hong laptoh nop ciangin mi teng zangin ah, sum nei teng zangin hih lai mun hong tungsak in ah, hih lai mun ka tun khit kum 2 sung khawng pen zu le za hih lai in ah, tua khit ciangin ah tate khawng ka muh ciangin ah khitui luanna tampi, tate khawng tung panin ah, tha tampi la in ah, Aisate nuta dan in ah, Aisate nuta bang hi leh a pi in kei pai bang un pai in cia, tate phei pai kei mawk ahih cia, a tua dan kei nuntak bang nungta ding ci, i tate mihoih i deih zah khat a, ei zong i hoih, i na hoih phot limlim, tate etteh theih ding khat a i om theih ding kisam cih pen Pasian in hong phawksak in ah, Florida ka tun ciangin ah, deih takin ah khitui luang liangin thu ka nget ciangin Pasian in tu ciang hong dawng hong za in, ka thungetnate hong guak suaksak het loin tuni ciangin ah, ka hih nopte, ka zongsatna namcin khempeuh teng nusia in ah Pasian kiang lamah kihei thei ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. In ka tate zong tua ci pah uh hen a ci zong hi keng in ah, na hih kei in na zang kei photphot lehang pen ei inn sungah kizang lo ding cih pen tuicia mahmah in ah, khangnote, tate hoih nading ka ngaihsut luat man leh Pasian hong sapna, tua lai mun panin ah Pasian in hong sap ciangin ah, ka lungsimte tampi tak hong kikhel in ah, ka kum zong hong cingto uh leh, thu tampi zong kingaihsun thei zaw deuh. Lawmte cih dan in ah, sih ma deuh minute 5 sap khawng ciang a vantung gam tun nadia piangthak ding cih dan hong hi thei sam lo ahih ciang mate. In ah, a tu bang khawng mah a i pianthak kei leh hehpihna kong pen a cik ciang kikhak mawk ding a, cik ciangin ah gimna, beinate cik ciangin ah hong kipan ding a, ei tawh ci na na piangthak ding a cih khawng i ngaihsut toh ciangin ah, tu hun in ah, kei bang hampha ka kisak mahmahna ah, mun tuam gam tuam ah en i theih khak het loh mi leitungah i phawk khak lo a kithat sim, a kisuam lum sim, gal laksa lakah a sinak tam mahmah ding a, mi 10, 20 si a cih uh teh a teng bang phialphial a, a si hong genkhiat nop loh hang a, a cikzia thuai mahmah dinmun ah om laitakin ah, hih bangin ah Pasian biakinn siangtho sungte ah ama min phat thei dingin ah, hih bangin ah Pasian in natna satna kawmkal panin ah, hih bangin ama min phat thei dingin ah, hih bangin ah cidamna ludamna teng pia in, ama biakinn siangtho sungte hong tungsak in ah, amah khephungte hong zuansak in ah, beina dingte, gimnate khawng pen hong phawk kiksak mahmah in ah, 91, 92 cih khawng a, siate khawng in effort subject te khawng hong gente khawng pen, tua hun laite khawng in ah piang pah in zong ka up khol loh pen, tun Lai Siangtho pen a tamzaw pen kitel ta ci mai ni in ah, kithei ta in. Lai Siangtho i gen kholh kei bang seh thum suah seh nih bang bel a tung, a tangtung mahmah ta hi a ci hi ing in. In Pasian hong sapnate le beinate a piannate, gimna haksatnate a piannate hangin ah tha la in ah, ka ngakngak i Topa pen kei a dingin sawt loin hong pai ding ahih ciangin ah, ci-in ah tu laitak mah in ah citak takin ah i kigin mahmah, Pasian lam nga a i nuntakna mahmah, ei le ei mahmah i hih theihna ciang thu ngen in ah, kilamthak ngiat in ah, kipuahthak ngiat in ah, kha lam a zung thukte kha ngiat in ah, i nuntaknate a ngei in ah ngeisak nawn lo in ah, lungsim thaksuakna khat, ei mahmah, lungsim thungetnate khawng ahi zongin ah, i pawlpi sunga ding ahi zongin ah thungetnate khawng a lamdang khanlawhna ngiat i pawl sungah hong tun theih nadingin ah, deihtakin ah mimal mahmah in ah thungetna lamah hanciam mahmah in ah, ei personal dingin ah kong vaikhak nop in ah, thungetna mahmah citak ngiat ding, Pasian hopih den kei ding, tua kitangsam mahmah sa ta ing. Tuhun ciangin sauvei nawn het lo kha mai thei ding maw, i Lai Siangtho i gen dan bang leh hih biakinn khawngah zong i lut theih nawn loh hun zong hong om kha mai ding. Pasian i biak theih nawn loh hun zong hong om kha mai ding. Lai Siangtho sung maw, kamsangnu genna maw, telcian nawn keng in ah, hih banga haksatna gimnate hong pian ding ciangin ah, i mai-a i tuah ding pen, a haksa mahmah ding pen, phalbi a galtai ding khawng, Sabbath ni a tai dangdang ding khawng pen na ngaihsun le uh cin, i khuasung khawng hong kibel thei kei maw le koi lamah tai ding. Tuate khawngah i kizawh mahmah nadinga deihtakin thu ngen leng, kizawh lah nading bangmah om vet lo. I lungsim Pasian kiangah nga taktak lehang pen, tua i thungetna, i lametna, Pasian i muanna in pen hong tawsawn in ah hong hangsansak ding, kei upna le kei muh hi in ah, kei bang ka thalak napi pen deihtakin ah, haksatna hong tun leh Pasian tawh deihtaka kiho ding, i sih ma mahmah in ah deihtakin thu ngen leng pen, nisim naisim in ah Pasian kiang thu ngen den leng pen, tua hun ciangin sihna manna nei kha zenzen lehang i siate khawng om dihdih khol lo ding e maw. Hih khawng, ka tua ci-in ah siate nong apsak kei uh le cih khawng tua hun teng kizang thei nawn het lo ding ahih cianga, tua hunte a tun ma-in ah thu deihtakin ngen in ah, Pasian kiang lam ngai in ah i om ding pen hong hanthawn nuam mahmah ing. I pawl sung pen kithanem mahmah in ah, kei bang pen khat veivei, i hih Lai Siangtho sungah ka sap mi a tam hangin ka teel mi tawm ding hi a cih khawng pen ka ngaihsut teh kituaksa mahmah ing maw. In Pasian mah a masak a, Pasian mah a zong tangtangte, i tate ahi zong, a tuate mah ahi zong, Pasian in mite lakah na hu in ah na honkhia veve hi cih pen a kuamah tekin i theih ding a kiphawksak phapha hi hang. Bangbang ahi zongin ah, khat i pha, nih i pha, 10, 100 i pha zongin ah, lunggulh taka Pasian phat a, Pasian pahtawi a, Pasian biakinn siangtho sungte mahmah lunggulh ngaungau a i tun hun ding hun hi hi ci-in kei bang hanthawn ing. Kei mahmah zong a kihanthawn hi mai ing. Hun nunung mahmah ta in ah, tua bangin thu hong gengen ding zong mi, thu hong kigen theih nawn loh hun zong hong om kha mai ding hi. Tua na zak sasa teng na nuntakpih ding a, nang le nang a na dintoh zawh ding a, Pasian i kisak theih ding ciang dinmun ah i om theih nadingin ah a kuamah tek tha la in ah, Pasian mah masak veuveu in ah hi leng pen Pasian in pen a mite pen, Pasian a muang mite, Pasian tungah a kikoko mite pen Pasian in dawng lo a om vet lo hi. Pasian in hong dawng kei ci-a na thungetna hong san kei leh zong, hong san theih nadingin ah a tutna tokhomte mah lok gawp zo dingin ah i thungetnate in Pasian pen lingsak mai dingin ah, i tate in ah na khat hong nget ciangah nopmawhsak dan haw ci-a i piak dan a Pasian in hong piasuk ziau thei ding e. Tua ciangah thu ngen taktak lehang pen Pasian in hong guaksuaksak het lo ding hi cih pen hong hanthawn nuam mahmah ing. Inn lam nuntakna bang, tu laitak bang ngaihsun kawm leng i Zogam sung bang en i theih khak se lo hangin ah, nopci nawn lo maw? Lungkham sinkhamna, gelkel dangtak vive ah, a lo zong kigin a khawh nawn lo. Mailamah bang thu hong piang ding? Inn lamah ei khua ciangciang bang ci mai nin, Pasian thupha tawh gamdang kitung tek in ah, i gamdang tunna huhau in ah Pasian hong piak, a Pasian in zong tua a genthei liangvaite, gelkial dangtakte a en zo dingin zong Pasian in hih lai-a hong koih ahih mel zong a kithei lo hi. Kei bang hi hi a ci hi pah mai ing. Pasian thupha tawh gamdang a kitun ciangin ah, inn le lote, neih le lamte, i Zogamte ah a nei lo dinga kilawmte nangawnin nei zo in ah, in Pasian thupha kisang mahmah in ah, Pasian mangngilh khop zah phialphial mah in ah, Pasian in thupha i theih loh kikal in ah hong piapia in ah, Pasian thuphate i kin kei a, i hih mawk leh Pasian thuphate pen hong taisan thei hi a, hong nusia thei ahih manin ah, Pasian thuphate sansiam in ah i dawhsiam tawntung ding zong hanthawn nuam ing. Tu laitakin nek ding, silh ding, ten ding nei lo, inn le lo nei lo, sawlbuk nuai, tuipuan nuai kawm khawnga omte khawng i muh ciang, Topa, kei hampha lo zen si ngei maw? Hih banga kei nong koih, kei zong hih banga om ngei zen khat hi ngam a tawh. Ci-in ah kei bang khanglui papite pau le a min sialsial hi mai ing. Ka lungsim in ah, Topa na khoih taktak mah ci. Malaysia ka tun in ah UN ten ah, nang na zi na tate na sam thei ding hiam ci. Ken sap nading nei lo, sum le pai nei lo. Ka inn zuak dih leng zong bi lopa kilam hi in ah, sum man ding hi lo hi, kei tua bang am hi ing. Kei tua bang am ka hih ciangin ah, kei sum tawh la zo kei ning ka ci leh, tua leh huhna siau in, na zite na tate na sap theih nading, tua leh bul lam pan sum siau in, huhna siau in hong ci in ah. Tua banga ka siauh leh bel hong sap kik uh ciangin na huh na siauh pen a sumin kong piak lian lo hang, nang pen leng baih dingin hong bawlsak ing. Na zi na tate gamdang na tun peuhpeuh te sam thei ding, tua hi leh manlang zaw ding hi, hong ci in ah. Tua bangte khawng ka ngaihsutte Pasian lampite hong honsak in ah hih lai mun kitung. Ka cihnopna, inn le lo khawng bang pen Pasian thupha kisan dan pen lopa hi takpi zen ahi ve. Paute bang a muman tam, muman lo thei lai maw? Khua ciahciah hang ia, Pa Thangte kong sak a, a vom gemgam khawng di ve, naupangte bang khatvei ka hun zat khatte man suah ning ka cih leh lah kilawm sam lo. Inn nungah ta teng man kizai. Inn sung phaitam pana a vang pai suak in pualam kong, a pualam leng sua bang kimu velval kei. Singpek khat kikal a khuavak a pai leh ta inn pualam kimu suak kei in ah. In tua bang kawmkal a kinungta pen Pasian in hih tengah gitta tuk tun ci ding hiam, ak bangin muh tawm ne tawm ci ding hiam ah, a sum le pai neih phetphat loh hangin ah, maikal a nek ding tukal ah kithalawh to thei in ah, nek ding le silh ding le ten ding bang Pasian in hampha ka kisak mahmah pen inn lamah ka tangval lai-in ken underpant khat val nei khol lo ve maw. Tua zong bawhlung suihna tawh, khuasung vakna tawh kinei hi na. Mailam bang vom gega kei deihtak sat piangsak lama sip vevate bang tawh deihtak nuai leng siang lua kisa kang zazen a khala bang tua bang khawng bang a kinei. Tuni tengah pen mihing piak tawmtawm mah hin, ludawk lo, tawdawk lo zen ding mah in ah, mihing piak nengneng teng mah tawh, Pasian in a silh khin zo lo zah dong in ah Pasian in hong piak pen nuam mahmah ing. Pasian tungah ka lungdam mahmah. Vantung gam, dena ka cih dan vantung gam ka tung nawn kei phial zongin ah, tua leitungah ka nuntak sung, ka ut banga ka om hangin ah, Pasian in hong it mahmah veve in ah, tuni tan dong ka nuntaknate hong kawm lai in ah, ka nuntakna hute hu hong sangsak thei lai ahih manin ah Pasian tungah lungdam mahmah ing. In Pasian pen huih i dik lai tengin ah, lungdam kohkoh ding hi. An le tui khat i dawn ciang zong lungdam sing i Topa cih ma dawn kaihkaih a an mah nek ding hi. Nek ding nei lo tampi om. Dawn ding tui nangawn, mual kawm, ken kawm ah nek ding tui dawn ding takpi nangawn zong a nei lo, a dawn kha lo, singnuai gam mual ah gialkial dangtak tam mahmah ding hi. Ei Pasian thupha sang lua kisa in ah, i gilpi dim ne, singgah theipuamte khawng i duh zah ni a duh nawn lo hi mai veng aw maw. Kamsang nun singgah hoihte khawng gengen a kiduh nawn lo hi mai ve maw, siang gen mai leng a kiduh nawn lo. Inn lamah lawmte cih dan a niangtui cih khawng pen pute khawng zu kikholh in niangtui khawng kine kha hi na, sih ciang khawng peuh khawng a niangtui a kine kha pan hi na. Tun hi tengah ha niangtui ba ki-awm nuam dek lo, a kihang nuam hi lai. Na gaih loh ding peuh a kici lai hi na. Pasian thupha kisang mahmah in ah, hampha kisa mahmah ing kei bang. Hih banga Pasian thupha sang in ah, hih bangin ama hoihnate hong pulaksak thei ahih manin Pasian tungah lungdam mahmah ing. Pawlpite tawh Topan a kuamah tek kum tampi khansawt, hong khansawtsak hen lai pawlpi in ah, si het lo in ah, Topa nih vei nang pai kik ciangin ah, a kikhel ziau dingin ah, kuamah pelem het lo dingin ah, a dawn kim thei dingin ah, Topa mimal khat tek, ama a dawn thei dingin ah kipuahnopna lungsimte hong nei theisak hen la, Pasian khephung a zuan kim ciat deh nuntaknate, kilamthak in ah, kipuahpha in ah, i lungsimte niamkhiat in ah, Pasian mah i lungngaih tangtang ding, i lokhawh i singpuak, i sum i pai i zon kawm in ah, i sangkah kawm in ah, i siasep kawm mah in ah, Pasian thute mah lungngai in ah, Pasian mah masak a, Pasian mah kinbelh phawkbelh a nei a, Pasian min khawng phatphat a, la khawng sasa a, Pasian thu khawng mah kikum a, i om tangtang ding pen a kuamah tek a hanthawn nuam ing. Bangmah kicinna om ta kei leh, pilna siamna nei lo ka hih ciangin ka sunga, Pasian hong sawl bang le kei thu ah tuah khak Pasian tungah ka lungdamna, teti panna la hi, hanthotna la hi kawm in ka lungdam tua zah hong gen ning.